PT Puskesmas Sailekok, Dinas Kesehatan, bage pe serayanta enda jadi seksi kesehatan i tengah-tengah runggunta, bage pe serayanta enda termasuk duana tim Satgas COVID-19 GBKP Runggun Batu Aji. Ya, kita enggo sipersiapken kerina alu mehuli, baik i bas ibadah kegeluhenta uga kita ndalani kehidupan ibadah kita i bas tatanan yang baru. Mari dage sipersiapken dirinta, senina turang si kukelengi, sipuji Tuhan i bas KLP nomor 93, sikataken, "Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu." Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hidupku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduslah hingga kudus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduan, menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, Tuhan, hanya itu kerinduanku. Musik memuji nama Tuhan. Allah Bapa yang baik, kami bersyukur ya Tuhan. Ikataken kami bujur man bandu Bapa. I ja Kam tetap masu-masu kami, ngarak-ngarak kegeluhen kami. Kami kerina anak-anakndu lit i bas kejuah-juahen. Ate kami tetap nggeluhken geluh kami bagi si ngena atendu. Ate kami tetap menyenangkan hati Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, melala si erbahanca kami la banci ndalanken bagi si ngena atendu. Godaan-godaan doni enda si erbahanca kami la ngasup ndalanken bagi si ngena atendu. Ajari kami tetap erpengharapen man bandu, Bapa, erkiniteken man bandu i bas paksa-paksa kegeluhen kami. Biarlah kami tetap menyenangkan hati Tuhan, hanya menyenangkan hati-Mu, ya Bapa. Mari siangkatken sekali nari pujinta enda, sikataken, "Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu." Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas. Tuhan, kuserahkan hidupku. Tuhan, kuserahkan hidupku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduslah hingga kudus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduan, menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, Bapa si ni Surga, ajari kami guna banci ngangkai kataNdu. Ajari kami tetap ndalanken bagi si ngena ateNdu. Terpuji termulia Kam Bapa, ibenaken kami PJJ kami enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas PJJ-nta enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29. Kuogeken man banta. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus, erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahin bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si bahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, Dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng jenda me si man ogenta, alu tema si seh man banta e me kembangken usaha si mehuli. Senina turang kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Sada hal si imani kita alu litna virus COVID-19 enda e me kegeluhenta terus erdalin. Kegeluhenta la kepeken banci ngadi atau tidak berhenti. Kita akan tetap menjalani kehidupan kita. Labo pernah sibayangken bagenda situasi. Mungkin awal-awal litna COVID-19 enda seh ku bas negaranta Indonesia, mungkin kita berpikir ini hanya beberapa waktu. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Tapi ternyata seh genduari pe lenga enda banci terdungi persoalen enda, bahkan di seluruh dunia. Dahan pe lenga sieteh ngasandigan, e ngatakenca bahwa kehidupan kita pasti akan terus berlanjut. Alu bage kita perlu mempersiapkan dirinta. Senina turang kekelengen i bas Yesus Kristus, melala dampak si terjadi akibat COVID-19 enda man kegeluhenta. Ya, salah sada hal si sue ras bahan PJJ-nta enda e me ku bas ekonomi. Melala kita genduari enggo mengeluh. Uga nge ekonominta, usahanta, pendahinta, mungkin lit piga-piga perpulungen si enggo i-PHK atau dirumahkan, usahanta lanai erdalan, kita harus berjuang atau banting setir ke dalam ndarami pendahin si deban. E nuduhken sada perbeben si mberat man banta. Maun-maun senina turang si kukelengi, tanpa kita sadari, erkiteken tuntuten kegeluhen, ya, erkiteken tuntuten hidup, erbahanca kita lanai mediate nandangi Tuhan. Lanai kita mediate nandangi dirinta ras keselamatenta. Banci saja kita ngataken, "Aku la banci stay at home, aku harus keluar, aku harus bekerja." Tuntuten hidup erbahanca kita lanai mediate man dirinta. Bahkan kita merasa bahwa Allah itu menjadi ancaman bagi kita. Bage me si terjadi i bas kota Epesus. Alu rehna rasul-rasul erberita, Rasul Paulus, e jadi sada ancamen nandangi Demetrius ras si erdahinna, ras piga-piga kalak si elit e Epesus, si sedekah enda pendahinna e me erbahan patung-patung Dewi Artemis. Paulus ngataken maka hanya Allah, Dibata ngenca patut isembah. Erbanca maka usaha kalak enda ndai lanai erdalan. Lit ancamen ku bas pendahinna, tapi kai si lakokenna? Demetrius ipepulungna kerina si erdahinna bage pe kalak si sada pendahin ras ia, erbahan sada pelaporen si palsu me bage, ngatakenca bahwa kerehen Paulus e ajaren si papak, si mbabai kalak lanai nembah Dewi Artemis. Erkiteken kai? Keadaanna terancam, ekonomina terancam, usahana terancam, ngelakoken bermacam cara, bahkan cara si la ngena ate Dibata. Arah bahan PJJ-nta enda kita iajuk tetap, kai pe ancamen si lit, tetaplah kita ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Dalinkenlah pendahinta bagi si ngena ate Tuhan, pilihlah pendahin si ngena ate Tuhan ras dalanken. Bage pe senina turang si kukelengi, bagi ndai enggo ikataken kami maka kegeluhenta terus berlanjut. Labo bo ngadi. Alu bage mari sipersiapken dirinta guna nerusken kegeluhenta dengan tatanan yang baru, e maka serayan Tuhan, si enggo hadir i jenda, enda kari mbereken kerna edukasi pengajaren man banta i bas ceramah enda, ya baik gambaran umum menuju kehidupan dalam tatanan yang baru atau new normal life, bage pe protokol-protokol kesehatan si harus idalani kita tep-tep wari, bage pe adi enggo kari kita runggun gereja, mbuka ibadah iaturken i tengah-tengah gerejanta. E maka, sope langa kita seh ku bas rayanta enda duana, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden KLP-ta nomor 92, Tiap Langkahku Diatur Oleh Tuhan. Tetap sipuji Tuhan alu meriah ukur. Sikataken, "Tiap langkahku diatur oleh Tuhan." Jangan takut, ula mbiar. Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Di tengah gelombang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang. Tiap langkahku kutahu Tuhan yang pimpin. Tiap langkahku kutahu Tuhan yang pimpin. Ketempati ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Jadilah imanku mulai lemah, dan bila jalanku hampir sesak, dan bila jalanku kupandang Juru Selamatku yang Esa. Kupandang Juru Selamatku yang Esa. Aku kuat sebab Tuhan. Tiap langkahku, tiap langkahku, kutahu Tuhan yang pimpin. Ketempati ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Ya, endesken kami man bandu kam, pertua kami, pertua Nande Ando beru Pinem, ras Nande Mesia beru Ginting. Bujur man pendeta kami. Mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina, salam tedeh ate i bas kami nari. Kurang lebih 3 bulan kita la jumpa i rumah Tuhan. Tapi tek kita, Tuhan tetap si masu-masu kerina dampar kegeluhenta. Turang ras senina, bagi si ikataken pendeta ndai, kami duana i jenda ras pertua Nande Mesia, guna menginformasiken kembali man banta kerina, uga kin protokol COVID-19 enda guna pencegahen tah pe memutus mata rantai, guna kita menuju kehidupan new normal life. Mungkin enggo melala si begi, ya, i bas media sosial, ntah pe media-media si deban, kerna wacana i bas pemerintah pusat nari, bage pe pemerintahta i Kota Batam, untuk menuju new normal life. Amin gia ngasa gundari, langa bo lit surat edaran si ipastiken guna kita i kotanta enda untuk memasuki kehidupan new normal life. Tapi bagi nina pendeta ndai, bersiaplah kita. Apapun itu nanti ke depannya, bersiaplah kita. I jenda mungkin banci informasiken kami man banta kerina, kai kin ertina new normal life enda? Adi bahasa i bas BNPB nari, Badan Nasional Penanggulangan Bencana, new normal life e seri artina i bas adaptasi kebiasaan baru. Jadi, ada kebiasaan baru yang harus kita beradaptasi dengan situasi yang ada. Pengertian new normal e, ertina, enda isadur ulang kami, perubahan perilaku untuk tetap menjalankan aktivitas normal, namun ditambah dengan menerapkan protokol kesehatan guna mencegah terjadinya penularan COVID-19. Sekali nari mungkin iogeken kami, arti dari new normal life ntah pe adaptasi kebiasaan baru adalah perubahan perilaku untuk tetap menjalankan aktivitas normal, namun ditambah dengan menerapkan protokol kesehatan guna mencegah terjadinya penularan COVID-19. Artina kai? Ketika sudah diberlakukan nantinya new normal life, tentunya semua akan dibuka secara bertahap. Misalna, rumah-rumah ibadah. Gundari pe enggo siidah, ada beberapa yang sudah dibuka rumah ibadah dengan protokol-protokol yang tertentu. Mall-mall pe enggo ibuka. Restoran-restoran, tempat-tempat hiburan, ntah pe perkantoran-perkantoran, ras si debanna. Ini akan dibuka tahap demi tahap, sehingga akan terjadi kehidupan normal kembali. Jadi, artina new normal life ndai, kita hidup dalam aktivitas normal, tapi kita dibatasi, dipagari dengan protokol-protokol yang sudah ditentukan oleh pemerintah kita. Mungkin kam Mamre, ntah pe agi-agi kami Permata, ntah pe lit ka senina kami Moria, yang harus bekerja karena harus menjalankan kehidupan. Karena apapun situasi, kita harus menjalankan kehidupan kita. Kalaupun kam harus bekerja, keluar rumah, ada tiga hal yang paling penting yang harus kam terapkan, yang harus kita patuhi. Pemakaian masker yang benar, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Ini nanti mungkin bisa lebih lagi ipetangkas pertuanta Nande Mesia. Tapi kalaupun kita tidak harus keluar rumah, yang paling baik adalah tetap stay at home. Tetap stay at home. Karena apa? Karena rumah adalah tempat yang paling aman bagi keluarga. Rumah adalah tempat yang paling steril bagi anak-anak kita. Engkai maka bage ning kami? Mungkin adi siikuti rilis i bas wali kotata nari, ada beberapa anak di bawah usia 5 tahun terkonfirmasi COVID-19. Makana ning kami, rumah adalah tempat yang paling steril. Kalaupun tidak penting, nggak usah kita keluar rumah. Stay at home, tetap tinggal di dalam rumah. Tapi mungkin itegasken kami, bagi kam Mamre kami memang harus keluar untuk bekerja. Hal-hal protokol COVID-19 tadi harus kam penuhi. Yang paling penting lagi, jangan kita mengunjungi tempat-tempat keramaian. Karena kai? Karena di tempat-tempat keramaian itulah penularan yang paling terbesar. Kita ketahui bahwa wilayah pelayanan kita, Runggun Batu Aji ini, ada di dalam dua kecamatan, yaitu Kecamatan Batu Aji dan Kecamatan Sagulung. Dua kecamatan ini adalah kecamatan yang paling terpadat penduduknya di 12 kecamatan yang ada di Kota Batam. Artinya apa? Masyarakat yang dengan kepadatannya tinggi lebih gampang terpapar oleh COVID-19. Makanya seperti kami bilang tadi, sebisa mungkin jangan mendatangi keramaian-keramaian. Adi la kin penting, kalaupun tidak, kalau kita tidak bekerja, tetap stay at home. Karena kita tahu, kalaupun kita terus mengikuti rilis yang diberikan oleh wali kota kita, di Kecamatan Sagulung saja sudah ada empat pasien yang terkonfirmasi COVID-19. Minggu yang lalu ada penambahan satu, sebelumnya tiga, jadi empat. Sementara di Kecamatan Batu Aji, ada tiga yang terkonfirmasi COVID-19. Artinya apa? Ini juga bisa menambah penularan-penularan, menambah klaster-klaster yang baru. Artinya apa? Dipertegas kami mulihi, ketika pun kita harus keluar rumah, ketika pun kita harus bekerja, ketika pun kita harus melakukan hal-hal yang sangat penting, ada protokol-protokol yang harus memagari kita. Ada protokol-protokol kesehatan yang harus kita patuhi. Mungkin ada hal yang menarik bagi kami, ya, khususnya buat kita Moria. Untuk mencegah keterpaparan, maksud kami, supaya kita tidak ke pasar untuk berbelanja, kita akan kontak dengan orang banyak. Iya, kalau semua pengunjung pasar menggunakan masker yang baik. Iya, kalau semua pengunjung pasar kita pastikan sehat-sehat, tidak ada yang carrier, tidak ada yang terpapar. Tapi apakah bisa kita pastikan teman-teman kita yang kita kelihatan sehat, mungkin saja sih dia sudah menjadi carrier. Makanya ada mungkin pilihan yang baik ya buat Moria-Moria. Mungkin kami sendiri enggo ilakoken kami. Belanja-belanja kebutuhan dapur banci silakoken melalui online. Sebab piga-piga waktu si lewat, inen kami pe i bas Facebookta, ada teman-teman kita yang menawarkan untuk belanja online kebutuhan dapur. Ini kan suatu hal yang sangat baik, ya. Dengan demikian kita juga sudah membantu pemerintah untuk memutus mata rantai. Dan kita berharap tetap kita ertoto mindo pengarapen man Dibata agar pandemi COVID-19 ini bisa cepat berlalu. Tuhan memulihkan kota kita, Tuhan memulihkan Indonesia, agar tatanan-tatanan yang dulu pernah kita lakukan bisa kembali menjalani kita kehidupan kita. Bisa kembali tatanan-tatanan baru, walaupun kita harus mengikuti protokol-protokol kesehatan, tapi kita bisa mengikuti aktivitas kita dengan normal. Mungkin piga-piga waktu ku depan, enda pe mungkin lenga bo lit keputusen i bas runggunta nari, kerna ibadahta secara bersama-sama seperti waktu yang lalu di gereja kita, itu pun kita harus mengikuti protokol kesehatan yang ada. Enda kari mungkin banci ipetangkas pertuanta Nande Mesia. Persilakan kami. Bujur Pertua, bujur Bu Pendeta. Shalom man banta kerina, salam sehat. Jadi, i jenda kami akan menyampaikan bagi si enggo ikataken pertuanta ndai, kami akan menyampaikan protokol kesehatan dalam pencegahan penularan COVID-19. Bagi si enggo ipeseh pertua ndai, yang terbaik adalah memang kita seharusnya tinggal di rumah. Tapi jika memang kita harus keluar dari rumah, sebaiknya kita harus memakai masker. I jenda ipraktekken kami cara pemakaian masker yang benar. Karena seringkali di lapangan kami melihat banyak masyarakat kita yang masih memakai masker seperti ini atau seperti ini. Ya. Jadi ini adalah contoh pemakaian masker yang salah. Pemakaian masker yang benar adalah di mana masker harus menutupi hidung, mulut, sampai ke dagu. Ini adalah pemakaian masker yang benar. Ras pe menurut penelitian si ibaca kami, jika kita memakai masker yang benar, maka ini akan mengurangi 40 sampai 50% penularan COVID-19. Jadi, e makana ianjurken pemerintah man banta guna kita ermasker, sebab penggunaan masker ini betul-betul dapat mengurangi resiko penularan. Ras pe isampaiken kami bahwa masker enda bagi si ipakai kami enda masker bedah, enda waktu pemakaiannya adalah 8 jam yang paling lama. Jadi, adina enggo dung ipakai, langsung dibuang, karena ini hanya disposable. Sementara masker kain itu pemakaiannya 3 sampai 4 jam dan bisa dicuci kembali. Apabila kita baru pulang ke rumah habis dari luar, sebaiknya kita langsung membersihkan diri kita segera. Si peduaken bagi si enggo ipeseh ndai, kita harus rajin cuci tangan, ya. Jadi kita harus sesering mungkin mencuci tangan kita, makai sabun dengan air mengalir. Kalau kita keluar rumah, sebaiknya kita membawa hand sanitizer, karena belum tentu tempat-tempat yang kita kunjungi itu menyediakan tempat mencuci tangan. Jadi, sebaiknya kita membawa hand sanitizer. Yang ketiga adalah kita harus selalu menjaga jarak. Jarak yang aman itu adalah minimal 1 meter. Jadi, kalau kita keluar dari rumah, sebaiknya kita harus menghindari keramaian, dan marilah kita, ya, untuk tidak dulu traveling atau mungkin jalan-jalan ke mall atau mau piknik, enda si hindari lebe. Ras pe ula lebe kita mengunjungi keluarganta, karena kita belum tahu apakah kita atau orang yang akan kita kunjungi itu adalah karier. Ras pe si peempatken, kita harus makan makanan yang bergizi, dengan gizi yang seimbang. Ya, jenis makanannya harus cukup, dengan jumlah porsi yang cukup, dan dengan waktu yang tepat. Dan memperbanyak makan buah dan sayur. Yang kelima adalah kita harus melakukan olahraga yang cukup. Bisa kita lakukan di rumah dengan olahraga ringan, dan kita juga harus istirahat yang cukup. Jadi, waktu tidur yang baik itu adalah 8 jam dalam sehari, dan yang tidak kalah penting, dalam kita menghadapi pandemi ini, kita tidak boleh panik, kita harus tetap tenang. Ras pe, jika runggun gereja sudah memperbolehkan kita untuk melakukan ibadah di gereja, maka i jenda pe isampaiken kami protokol kesehatan yang harus kita ikuti, ya, sesuai keputusan dari Menteri Agama. Si pemena lebe, kita harus dalam kondisi yang sehat. Jadi, sebelum kita berangkat ke gereja, sipastiken lebe kondisi tubuhta, apakah kita benar-benar sehat. Jikalau kita memang kurang sehat, lebih baik kita beribadah di rumah saja. Ras si peduaken, wajib memakai masker selama ibadah berlangsung dan selama berada di area gereja. Jadi, selama ibadah, sebaiknya kita tetap menggunakan masker. Masker itu tidak dibuka selama ikut ibadah. Si peteluken, kita melakukan pengecekan suhu sebelum masuk ke gereja. Ya, jadi, adina suhuna di atas 37,5 derajat Celcius, jadi iharapken gelahna kita beribadah arah rumah saja. Ras pe mencuci tangan dengan sabun sebelum masuk ke gereja. Jadi, runggun gerejanta enggo menyiapkan tempat mencuci tangan, telah disediakan keran air dan sabun. Kita cuci tangan dulu, baru kita masuk ke gereja. Dan di depan pintu nanti ada disediakan hand sanitizer. Kita memakai hand sanitizer dulu. Kemudian yang kelima, menghindari kontak fisik. Misalnya bersalaman ataupun berpelukan, enda harus sihindari. Memang kita kalak Karo identik dengan bersalaman, tapi untuk selama masa pandemi enda ula lebe kita bersalaman. Mungkin bagi rusur enggo ibahan pendetata, kita mungkin dengan salam kasih persaudaraan saja. Ras pe si peenemken, menjaga jarak antar jemaat minimal 1 meter. I jenda kari runggun gereja enggo mengatur posisi kursi, jadi iharapken man banta gelah kundul i kursi yang sudah disiapkan dan asa bancina ula padah menggeser posisi kursi. Ras pe menghindari berdiam lama di rumah ibadah atau berkumpul di gereja. Enda sihindari gelahna mengurangi penularan virus COVID enda ndai, ras pe tujuanta utama ku gereja e mekap hanya beribadah. Selain daripada kepentingan ibadah, enda la isaranken. Ras pe si terakhir, man anak-anak, ras pe warga lanjut usia dan orang yang penyakit bawaan atau kronis, enda iharapken kami gelahna kita mengikuti ibadah i bas gereja, i bas rumah saja. Jadi enda banci si ipeseh kami, bujur, Tuhan si masu-masu. Ya, ikataken kami bujur man bandu duana serayan Tuhan si enggo mereken edukasi, ya, ceramah nandangi kerina perpulungen, uga kita banci ndalanken si mehuli i bas kita ndalani kehidupan dalam tatanan yang baru. Jadi senina ras turang, lit piga-piga hal si jadi cataten bahwa marilah kita tetap ndalanken si mehuli. Ya, tuntutan hidup mbabai kita erdeherna ras Dibata. Bage pe tuntutan hidup ula siban erbanca kita lanai mediate nandangi kiniteken ras keselamatenta, tapi tetap lehe mbabai kita erembakna ras Tuhan. Janah bagi ndai kataken serayan Tuhan, maka salah sada hal si banci lakoken kita e me belanja kebutuhan dapur. Ya, gerejanta pe, ya, Kabid Diakonia Moderamen enggo erban sada aplikasi Tigata. Si banci kita, supplier kita, si nukur pe kita ras kalak si deban, tapi enda jadi sada usaha guna banci nampati kita. Ertoto kita gelahna runggun Batu Aji pe sangana njajaki si enda, banci ka enda terjadi tengah-tengah gerejanta. Terpuji termulia Tuhan, situtup dageken PJJ-nta enda, alu pertoton syafaat, sipuji lebe Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 286, janah sipedalan persembahenta sikataken, "Kuikutken me dalanndu." Ikataken kami bujur man bandu Bapa, perpulungen jabu-jabu kami enggo erdalin alu mehuli. Ajari kami banci ngembangken usaha si mehuli, alu litna pandemi COVID-19 enda pe. Babai kami tetap berhikmat bijaksana, gelahna tuntuten hidup kami, babai kami ngerembakken diri man Tuhan. Kami banci ngukurken keselamaten kami, keselamaten sekelewet kami, keselamaten keluarga kami, bahkan keselamaten doni enda. Bage pe Bapa enggo tangkas man kami kerna uga kami banci ndalani kehidupen kegeluhen i bas tatanen si mbaru, baik secara protokol kesehatan, bage pe kai si arus idalanken kami enggo jelas pe man kami, tangkas man kami. Enda pe ajari perpulungenNdu banci ndalankenca Bapa. Sada si pasti kegeluhen kami terus erdalin. Kami ndalani kegeluhen normal, tapi lit harus berubah. E me cara diri kami mperdiateken kegeluhen kami. Cara diri kami njagai kegeluhen kami, njagai kesehaten kami, kebersihen kami. Ajari kami berhikmat bijaksana. Bujur pe Bapa ertoto kami man serayan Tuhan, si mbabai kami bas ceramah enda, Pertua Nande Ando beru Pinem, Pertua Nande Mesia beru Ginting, pemusik kami, tim IT si muat bagin, pasu-pasuNdu kami kerina Bapa ras isi jabu kami, bahanlah pelayanen kami enda guna kemulian gelarNdu saja. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami ku Kam, nandangi kerina ngawan perpulungen pasu-pasu, i bas ndahiken dahin usaha, ajari kami tetap ndalanken si ngena ateNdu, pasu-pasu pe pendahin usaha kami Bapa, cukupken Kam keperlun kami melala cara banci Kam campur tangan, guna mereken man kami rejeki si simpar Tuhan. Arak-arakNdu kami. Ajari kami berhikmat bijaksana makeken si lit i bas kami, alu ngukurken kebutuhen kami. Kam dage si ngajari kami kerinana. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu gerejaNdu GBKP pe. Persembahen si enggo ipepulung kami enda pe tama kemulian man gelarNdu. Ajari perpulungen pe nggejapken makana kehadiren kami bas PJJ labo tergantung ku bas persembahen ngenca pe, gelah kami tetap setia megiken kataNdu. Pasu-pasu si enggo ipepulung kami Bapa erlipat ganda bas kami, gerejaNdu pe makekenca lu mehuli. Enda pertoton syafaat kami, idungi kami pertoton enda, lu ras-ras kami melasken pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras guna melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bakam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min tandingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min tandingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. PJJ-nta enggo dung, Tuhan Yesus si masu-masu, salam kasih persaudaraan.